खुरमजरी मयाम ngasidi instant idli haibadi ferment tawdana idli se karam haina khudakta hauba yai haibadu ai video sida uchage loinana yamna mahau leina sambar karamna thongani aduga idli ga loinana sabada yamna mahau leiraba special chutney ama su semjage adu mayam video se skip amta tawdana lo phawa meeting tabiu idli semnabagidamagta ahanbada hawai amadi cheng se hana tingani onnabagidamagta aina sida kap ama laure ado hawai urad dal se haidi sagolai akoi maku yaudabado asi kap ani khak laurani hojik amuk cheng muk laurani cheng sinamuk kap mari laudoini ado mayamna khangbigadaba amana hawai lauriba changdo adudagi chengna tangkhai ma hengani haibadi hawai sina kap ama lauba taragadi chengna kap ani laugani aduga hawai na kap ani lauba taragadi chengna kap mari asmaina tangkhai henna laugani hojik cheng amadi hawai ani makse ising haijalaga tingchanduna thamlani hojik nungthangi pung 8 makhai tare makhung kusinduna thanamlani aduga nongalaga lokatuini mayam hojik nongale ayuki pung 3 tare cheng amadi hawai se chamaga lokhatle hojik grinding jar amada hawai se hana hapchalani hawai se hapchanba loire hojik asida ising se khajitang hapirani yamna su hapoi mahi langthokhineba hawai se takpa yabagi changdo adu phawtang hapigani hojik hawai se takpa loire aduna konna chawba ma lauraga hawai se hapchalani hojik cheng simu hapchalani aduga takhairani hojik cheng sisu phajana takhaire do asi ngasai gi hawai hapkhibado adugi mathakta cheng sisu hapchalani hojik asida baking soda se khajitang hapirani thum hapirani thum se chang ama yenglaga dum hapigani thum amadi baking soda habla matungda khabai asina mage ama tangda minute 5 muk leptana dum otpigani minute 5 muk leptana dum ola matungda makhum ama kupsilaga pungkhai ama thamlani hojik amuk sambar thongnaba hawai se hana phutlani hawai se arhar dal oina laure haibadi hawai mairongbi nungthangda isingda tingtho thanambaneba yaingang se khajitang hapani aduga cooker si makhum kupsilaga siti ani kha kamhalani hojik asida sambar gi machal sing leire hojik sambar thongnabagi damakta gas ta khang ama thangale aidi sambar se yam pamjeyeba kaimta yaudraga su sambar khakta chaba se yam pami aduna kitang yamna thongjai duna khang se khara chawba ma thangale khang se sare thaw hapirani ahanbada jira mapum se khajitang hapirani hangam maru chamasama hapirani kari pata hapirani morok kangba haplani tejpata asida tilau ama khakpa pana soire asi hapchalani hojik thaw nuringai sida sambar masala se asi kitang hapigani chamas tang tang sambar masala se horen thangderabdai da su thakani adubu hojik thai sina magi mahau se amu hena lehengani aina sida tilau kitang chaw chaw na soiraga thame asi hapchalle asina gajar ni आलू हापे टोमेटो हापचले स्क्वाश हापचले चना मपुम से खजितंग हापचले सुमाइना चना मपुम हापसे यामना महाउ लेबनी अदुगा पोंग हवा खितंग सांग सांगना सोइरगा मु हापचले होजिक असि फजना अमुक्तंग उत्पिरनी होजिक मचल सिंग असे यारनी खितंग नौथरे hojik asida jaingang hapirani asina kashmiri dal misneba sambar da morok saba se pamde aduna dum kitang machu bi damakta ko kashmiri dal se kitang hapire asi hapraga su yai optionally kaita kaide adum aina color se kitang phajana ba dum hapane ba hojik asina jana opirani
Ngasai hawai phutkhibado cooker se siti ani mu kamhala matungda manli se masa matumda chalhankhre ado hojik khabi amana hawai se phajana okhairani hojik hawai se hijallani hojik hawai se tingsanba oina mahi se changda hapsalani mahi haplo matungda yansang se da haplo machal sing ase munba phawba phajana sawalani Yansang se phajana sawalle aduga sida hapiba machal sing asisu phajana mulle hojik asida mangge mahi se hapchalani mangge se khara hapaga mahi sina kitang yamtak hapaga naibaneba ado sambar side kitang mahi langtak tawbana heli hawba asida amuk chini se chamas ama mu hapirani asin basiga balance oina bagi damakta kanagumbana mangge mahi se hapningdaba taragadi adum tomato do ani hapagi mafamduda ahum hapiraga sambar masala hapaga thongasu adusu yamna hawi hojik asida isagi changda thum hapirani hojik aroibada sambar masala se hapchalani ado sambar se akoina khangda thongbai mahuta cooker da thonglasu yai adubu cooker da thongbasina machal singa se over cook oiraga mahau se kitang watli khangda thongbana di mahau leba heli mayam ngasigi sambar se thongba loijare hojik amuk chutney semnaba machal sing khara sida laujare asida kari pata leiri moro akangba leire aduga asina hawai arhar dalni asi atingbo na lawrasu yai natraga tingdaba akangbo na hapasu yai arhar natrasu atopa hawai ama dum lawbiba yagani asidana jirani asi jira mapumni ko aduga asina hangamaruni asidana tilhau leire aduga sing leire aduga sidana janam macha khara lawbire hojik chutney gi damakta gas ta khang ama thagale khang se sare thaw hapirani ahan bada jira se hapirani hangamaru hapani mai se medium flame da thabigani muro akang ba hapani kari pata hapchalani tilau hapani sanam hapani sing hapani hojik hawai se hapchalani hawai se atingba natragasu akangba oragasu yagani aduga arhar natrasu atopa hawai ama adum hapiba yagani hojik asida tomato ani khak soiraga hapchalani hojik asi maku kusilaga low flame da minute amatang thambigani minute ama mukhara hojik asida mahi hapchalani aduga full flame da makhum kupsilaga minute ani tang phajana sawungani hojik yarani makum se hangdopirage asida yauriba machal sing asisu haipen nauthare adu mai se thingjalani aduga phajana inghalaga grinding jar amada hapaga takhairani isagi changda thum hapirani mahi kitang hapigani ngasai phutpada hapkhiba mahi do kitang li aduna kharaga mu hapirani yamdi hapoi asigi chutney se mahi langa do ganate chutney se takpa loire magi mahi nangbagi chang asisu chapchare ngasagi illi gi batter semlaga thamkhibado pungkhai ama mufare makum se hangdopirani mayam aina ngasigi illi gi batter se ferment tawdana sembagi maramdi illi gi magi sili sili tawba magi manam se hainadaba mi yam lei hainadana chadaba phausu yaweba ado makhoi gi damakta khallaga karam haina hauraga di punamak loina chaba yagani haiba duneba ina video sita ucheningi bese hoji illi haunaba plate se laurani aduga mathang mathang thau te shalni hoji ga sida illi haunaba kona sida ko ising se glass ani mo hapirani hojik illi gi batter se mathang mathang tawduna plate sing asida hapchalani hojik asida screw se thigala swana adana chena leisalle mayam yengbiu se yani okay ta hojik asida makum se kusalani
ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯩꯁꯦ ꯃꯦꯗꯤꯌꯝ ꯐ꯭ꯂꯦꯝꯗ ꯊꯝꯂꯒ ꯒ꯭ꯌꯥꯁ ꯃꯊꯛꯇ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯁꯦ ꯃꯤꯅꯤꯠ 10ꯃꯨꯛꯇꯪ ꯊꯝꯕꯤꯒꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯤꯅꯤꯠ 10ꯃꯨꯛ ꯐꯥꯔꯦ ꯃꯅꯤꯜ ꯊꯣꯔꯛꯄꯁꯤꯗ ꯏꯗꯂꯤꯒꯤ ꯃꯅꯝꯁꯨ ꯊꯣꯔꯛꯑꯦꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯈꯨꯝꯁꯦ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯅꯤ इडली मुल्लब करमना खंगनी हाइबदी चाकू से इडली सिदा थिंजल्लगा जेंगनीबा करिगुंबा असिदा कैमता पकलक्तबा तारगदी असि मुल्ले येंबिउ चाकू सिदा कैम पक्तरे असिना ताकबदी इडली से फजना मुल्ले अहानबदा सि मागी स्क्रू से असि हाना लुकोगे सिना ख्वाइ मखा थंगबदुनी अदुगा सिना मरक्किदुनी पुनमक लोइना फजना कामखली हौजिक ngasiगी इडली से हौबा लोइरे अदुना प्लेट अमदा इडली खरा हापगे असिदा सांबर लेइरे चटनी हापनी इडली की प्लेट असे चानबगी दमकता रेडी ओइरे मयाम असिनी ngasiगी एगी फर्मेंट तौदना सेंबा इडली की रेसिपी असे अदो सांबर से इडली याउद्रगसु चाका चारगसु याम हावबनी अदुगा असिगी चटनी असिना बोरागा साबदा याम हावबनीको मयाम सुंसोय सोयदना ट्राई तौबिउ अदो ngasiगी ओइनादि वीडियो से मतांग असिदा लोइसिनजरगे मथंगी वीडियो दे मुगना थेंगरसी बाय बाय